Nws npag mob mob es nws de de npeev ntsaws nws npag qhov ncauj. No no, npag a nws. Ai, npag no, npag no. Niam siv zog koj los nrog koj niag me nyuam no. Rau siab de. Tus me ntxhais pub npeev npag no, nws npag sawv tsis tau. Nyob rau tom ntawd. Nws paub tias koj tsis noj, nws de de ntsaws koj no ces koj tsis noj. Nws saib koj tsis noj, nws ab ne, npag ab nawb. Mov mov, npag ab nawb. Npeev, koj puas hnov qab zib os? Tag, nyab txais qhov niag. Tag lauj. Tag lauj. Pom. Tag. Muab pw pw npag au ces. Muab tus kav pem koj, nws haus rau. Txias txias nyaj, mus muab ib qho khov sov sov rau hauv rau. Nws tais muab qho sov sov rau. Muab no hnub nws loj loj muab nws saib, nws tsis muab ua tseg na. Ne, ne, npag au npoo ne. Nws haus thiab. Yog nws nco nco koj. Koj puas tau me niam? Koj tsis muaj tsho hnav ces koj tsis hnav tsho koj na. Niam ntxawm koj twb muab hlais pov tseg na, Vaj twb muab hlawv koj rov qab mus khaws hnav los. Nchuav puas yog? Nws qab siab nws pom. Coj koj ua cas koj mus ua koj tsis txhob tuaj saib saib laj. Lawv saib tsis saib los kav chawj pab yij ua, ua tsis ua thuam kuv kom peb mus tsev. Muab npawg npawg npawg. Muab npawg hauv no ces yus muab hauv tas xwb. Ub tas. Muab ntaub rau so npag nco. Muab daim ntaub dua ib qho rau so npag. Tsis na, qhov ntaub dawb dawb na. Dua ib qho me nyob. Muab nchuav ntub npag tas. So koj tes. Txawm tiag tiag ne. Yog, yog npag ib teg, yog, so tas yog. So tej ntub ntub hauv no. So, muab npag haus, muab npag haus na. Muab npag haus na. Muab npag haus na. So, so na. Muab npag haus, muab npag haus. Muab npag haus. Tag tag, heb rau. Heb rau tag tag.